recorrido de esta manifestación será de aquí al MASBA, calle Joaquín Costa, pasaremos por el... llegaremos hasta la calle Robadors y pasaremos por delante de los Mossos y al final de la comisaría de los Mossos de la Rambla y acabaremos en la calle Aurora encendiendo las velas. Os hemos dado una careta para que al estar delante de la comisaría demostremos que somos gente pacífica, nos pongamos la careta y guardaremos un minuto de silencio. Cuando la situación ya se ha pacificado. Delante de su domicilio en la calle Aurora, un grupo de Mossos lo reduce y permanece golpeándole. Lo vais a matar, increpan los espectadores, disueltos por red mano. El SIM le hace la reanimación cardíaca y muere horas más tarde. Al día siguiente, mientras policías suben a los pisos a exigir que se borren las imágenes de los móviles, el comunicado omite la reducción violenta y solo refiere la pelea entre vecinos. Es la primera mentira de una serie. Daños no documentados a agentes, atestado falsario, intento de culpar al otro vecino, presiones de mandos de los Mossos sobre la juez para quedarse con las investigaciones, atribución de causalidad tóxica, que los análisis desmentirán, agentes que se depilan para sabotear el análisis de su propio estado toxicológico. Pero los testimonios del vecindario y los vídeos de sus móviles han evidenciado ya la brutalidad. La autopsia establece muerte homicida y la juez decreta el juicio que todavía esperamos y reclamamos. Han pasado 2 años y la impunidad que ampara violencias policiales continúa. Opacidad, condenas ínfimas, indultos. Hoy, torturar en una comisaría se pena igual que protestar delante del Parlamento. Hoy, la difusión de imágenes como la de aquel 5 de octubre ha devenido delito por obra de la ley Mordaza. Ayer fue Juan Andrés, mañana puede ser cualquiera. Pro brutalidad, pro impunidad. Como viejas escobas, he venido para ver las sombras que desde lejos me sonríen. He venido para ver los muros, en el suelo, en pie, indistintamente. He venido para ver las cosas soñolientas por aquí. He venido para ver los mares, dormidos en cestillo italiano. He venido para ver las puertas, el trabajo, los tejados, las virtudes, de color amarillo ya caduco. He venido para ver la muerte y su graciosa red de cazar mariposas. He venido para esperarte, con los brazos un tanto en el aire. He venido no sé por qué. Un día abrí los ojos. He venido. Por ello, quiero saludar sin insistencia a tantas cosas más que amables. Los amigos de color celeste, los días de color variable, la libertad del color de mis ojos, los niñitos de seda tan clara, los entierros aburridos como piedras. La seguridad, ese insecto que anida en los volantes de la luz. Adiós, dulces amantes invisibles. Siento no haber dormido en vuestros brazos. Vine por esos besos solamente. Guardad los labios por si vuelvo. (Risa)